Attori per amore, attori per voi. E non lo sai che non si interrompe il padrone mentre parla, non lo sai! Ma già dove siete? Ah, mannaggia, come si deve fare con questo secolo, come si deve fare? Ma insomma la vuoi smettere o non la vuoi smettere? Vabbè, faccio capire. Ma io devo prima mezz'ora volta e poi lo facciamo. Ma tu andai mezz'ora, anima dei piedi di maiala mezz'ora. Noi non abbiamo che pochi minuti. Enrichetta! Ah, giacchetta! Enrichetta, venite un attimo, vi devo comunicare una cosa importante. Che volete? Che mangio? Enrichetta, voi siete... Enrichetta, voi siete... Enrichetta, voi siete... No, no, no! Enrichetta, voi siete... No! Chiumpelato! Una madonna rosa, rosa! Enrichetta, voi siete... No! Enrichetta, voi siete... Enrichetta, voi siete... No! No! Enrichetta, voi siete... Una rosa! Ci piaciuto Chi al levante il sole sboccia in questo grande giardino fiorito. E io per voi sono che al mattino sto bello dritto dritto e quando a sera dietro la Io fino a questo momento ancora devo capire niente. Enrichetta, Che c'è? qui c'è un flesso ai vostri piedi. C'è sta un uomo che vi ama. Vi adora e vi vorrebbe sposare. Quell'uomo sono io. Buio! Ma mi fosse lasciata pazza! Ma vado a chiudere dentro spizia e Santa Rita! E volesse fare con me! Tu vecchio insallaturo! Arrabbiato! Scoppiato! Lei solo si lo tenga! Ben avuto stomaco! Dunque, io vengo qui a sgravare, vengo qui a sgravare. Io avevo mano su sto mica apprezzato. E che è successo? Ma non vuoi ci prego. Scusate, ma come lo mangiare un po'? No, fate, fate, facete una taticciata, ma amore, sì, no, facete questa cosa. Ah, Ditemi, ditemi. Dovete sapere bene, dovete sapere. Io ero al servizio di un gran signore, al servizio di Pinto Luca. Era al servizio di un gran signore. E che succede? Il quale mi voleva bene come a un figlio, ma come a un E io, Questo, guarda, il dolore è così forte che non ci avete manco a fare. No, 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 dicevo, no, no, andate avanti. Mi raccomando, Giacomino, mi raccomando, mi fa via paura, ma paura. tu, quello mi ha fatto la capo grognola, verognola, mamma mia. Ah, preoccupate, Don Polino. Ah, ci fa pigliare una paura che non è asciutto più. Mi raccomando, però, mi raccomando, mi Quando raccomando. tutto è pronto, io faccio il segnale, tutto è pronto. Va benissimo, così rimaniamo d'accordo, è vero. Va bene, andiamo, andiamo. Cominciamo. Vieni, Nicolì, vieni, vieni. Mamma mia, Nicolì, ma che ha fatto il Stai più di burro che sta pure la signora Sta passando, io non riesco a ci pigliare, Nicolì. Non può uscire perché già mi sto cagando sopra. Sta passando. Facciamo finta di dormire, in modo che scopriamo la verità, hai capito? Ma che c'era ancora, state zitta! Noi facciamo finta di dormire, non ti preoccupare prima che succede. Allora, Nicolino, che sonno! Che anche io! Senza le patte dell'occhio! Appisoliamoci! Io vado in braccio a Morfeo! Io vado in braccio a Carolina! No, voi fanno il dormire. Lo faccio il segnale a Don Polino, lo faccio sempre. Ma si capito proprio niente. Mentre tu non puoi passare, io con l'occhio aperto ho visto due persone che tre serene in una stanza, Carolina e Enrichetto. Perciò vieni una bella mazza, io mantengo e tu mi ne mazzate la cevata, vieni, tu li vedi, vieni, tu li vedi. E tu, grandissima faccia d'osto, fai trasilommi in casa tua. E voi, signore, me ne darete conto. Ma certamente, io sono un signore solo, io l'amo, l'amo e la voglio sposare, è vero. Oh, sì, sì, io lo amo. E mo che c'è? È compromesso. Vuol dire che la calma. Sì, sarà, andiamo. Facci buona. Facci buona che la sarà, e poi con pulito fatto è dubbio. Pure voi. Allora, Nicolì, tu che vuoi? Che è una bella mutanda politica che Mi rompe una bella minulata pure a te, ma voglio accattare mutanda. Minulata? Perché visto che cosa un rigore, voglio buttare che superbi che te, che la bui, che la bui, che Nicolino, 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 paese sarò un signore. Per voi se sarò un principe, ma per questo quello pubblico sarò sempre un fedele servitore.